ʻinasi he tangata ke tangi pē ʻo toʻo. Pea ʻoku ne ʻukuma mo fakamaʻumaʻu ʻo tali ki he houa ʻe hoko ai ʻa e malu. ʻInasi he tangata. Tangi pē mo toʻo. Pea ʻoku ne ʻukuma. ʻOku ne fakateunga ʻa e lile ʻo e vao, ʻa e meʻakai he manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻInasi ʻene tufa ʻa e lango mo e heʻe, kae huanoa ki taua siʻene fanga pele. ʻInasi ʻene tufa. ʻA e lango mo e heʻe. Huanoa ki taua. Neongo pē ʻe maumau, ʻe taʻu he ngoueʻanga, mate ʻa e fanga manu, mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. Kei Sātai pē ʻa Sātai. Te ki liu ai. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻemau Tamai mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Mau toe hanga atu he houa ni ki he ʻAfiona. ʻOtua, ko e ʻuhinga ko e failotu he efiafi ko eni. Tuku ho Laumālie ʻOtua ke ne lea mai kiate kimautolu. Pea ne fakamanatu kiate kimautolu ko e fonongaʻanga ʻoku ʻikai ko homau ʻapi eni. ʻOku mau fononga atu ki he feituʻu ke teuteu maʻa kimautolu. Tāpuekina ʻEiki e fāmili ʻo Fatai. Kau ko e fānau ʻe ʻOtua. Mālō ko e hanga faifekau mo e kau ʻelita ʻe ʻOtua. ʻOua ko eni, ʻikai ke fakangalo e fāmili, ka pehē ki he uitou ʻOtua. Tāpuaki ʻa kimautolu he efiafi ko eni e folofola ʻoku ʻamanaki ke mau fanongo ki ai. Pea ke ʻoʻou e lāngilangi mo e ngeia ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻetau failotu fakaʻosi eni, ʻetau fakafeʻao mo Sālote. Okay. Fakatokangaʻi ange kāingalotu. Kuo nofo ʻa Sālote ia ki hono nofoʻanga maʻu. Tatali ʻe Sālote ia ki he toetuʻu ko ē ʻa e māʻoniʻoni naʻe talaange ko ē, ʻe Sīsū kia Maʻata. ʻOku ʻi ai ʻetau ʻamanaki lelei. ʻOku ʻikai ko e mate pē ʻo pulia pea tau tuki faʻitoka ko ʻene ʻosi, ʻikai. Talamai ko Kalaisi ʻiate kitautolu, ko e ʻamanaki lelei ia ki he toetuʻu. ʻOku totonu ke tau nofo mo e ʻiloʻi pau ko ia ʻe toetuʻu ʻa Lasalo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou tui ko e meʻa ia, neongo e mamahi, pea naʻe lave ki ai e tokotaha malanga, pea lave ki ai e husepāniti. ʻOku ʻikai ke tau fuʻu ongoʻi ʻoku ʻosiʻosi loto hotau loto he mole ʻa Sālote. He ʻoku ʻi ai ʻetau ʻamanaki lelei. ʻOku ʻikai ke tau tatau mo e kakai taʻetui. Ko kitautolu ko e kakai tui, ko e fānau ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi ai ʻetau ʻamanaki lelei. Ka moʻoni pē faʻa lau e kau failotu. ʻIkai toe ʻaonga e failotu ia ko eni kia Sālote. Ko tautolu eni ko e kakai tui ʻoku kei moʻui. Ko tautolu ʻe ʻaonga ki ai ʻa e failotu ko eni. ʻI ai e meʻa ʻoku ou ʻiloʻi fakafekauʻaki mo e fefine ko eni. Taimi lahi, ko ʻeku ʻatā mai mei falemahaki. Pe ko ʻene ʻatā mai mei falemahaki. Ko ʻema talanoa pē, are you ready? Ke teuteu, ke mateuteu. ʻOku tangi ʻio loto. Fēfē koe? ʻIo, ʻosi mateuteu. ʻOku ou ʻilo pē au ia mei he husepāniti. Ko e mate ʻa Sālote, ʻosi mateuteu ʻa Sālote. Naʻe fiemaʻu ʻe Sālote ke moʻui. Naʻe fai e lotu ia ke moʻui. Ka naʻe pehē pē ʻe Sālote, ʻoku ou fiemaʻu ke moʻui, ka kau ka mate ʻoku ou ʻosi teuteu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku fakamanatu mai kiate au ʻa e taha ʻo e kau character ʻi he Fuakava Foʻou, tatau tofu pē mo Sālote. Fakamanatu mai kiate au ʻa Paula. Kiate au ko e tangata ia ʻe taha naʻe ʻosi mateuteu ki he taimi pē ʻe mate ai. ʻOsi mateuteu pē ʻa Paula. Filipai vahe 1, veesi 21. ʻOku ou tui ko e veesi ko eni ʻoku mou ʻosi maʻu loto kotoa. Mamata ni mava no. He ko e moʻui kiate au ko hai? Kalaisi. Pea ʻoku ʻaonga lahi ʻa e mate. He ko e moʻui kiate au ko Kalaisi. Ko e lea ena ʻa Paula. Pea ʻoku ʻaonga lahi. For me to live is Christ, and to die is gain. Filipai vahe 1, veesi 21. Kapau te ke fakatokangaʻi, ko e taumuʻa eni ʻa Paula, pe ko e misiona eni e moʻui ʻa Paula, ko Kalaisi. Manatuʻi konga kimui ʻo e tohi ko eni, vahe 4 ki he vahe 3, ko e fakaʻamu ʻa Paula, I want to know Christ and the power of his resurrection. Kātoa e moʻui ʻa Paula, ko ʻene misiona. That's what gets him up every day, is to live for Christ. Ko e meʻa ia naʻa ne hanga ʻo foʻu e moʻui ko ē ʻa Paula. What shaped his life is Christ. Ko e meʻa ia naʻa ne nofoʻia ʻene fakakaukau. His whole mentality is to live for Christ. Ko ʻene moʻui pē ʻa Paula ke langilangiʻia pē ʻa Kalaisi. Tatau ai pē heʻeku mate, pe ko ʻeku moʻui. Ko e meʻa ʻoku ou tala atu ai. Naʻe malanga pē ʻa Paula ia ka naʻe ʻosi mateuteu pē ʻa Paula ia ke mate. Ko e meʻa fika ʻuluaki pē ia ki he moʻui ʻa Paula. Ke tauhi ʻa Kalaisi. Ke talangofua kia Kalaisi. Ke hū kia Kalaisi. Mateuteu pē mo Paula ia ke mate. Pehē leva ki he kau teolosia, kapau ʻoku ʻikai te ke mateuteu ki he mate, ʻoku ʻikai te ke mateuteu koe ia ki he moʻui. If you are not ready to die, you are not ready to live. Pea ʻoku tatau pē ia ʻi māmani mo hēvani. ʻI heʻetau nofo māmani, mo e meʻa ko ē ʻoku tau fou ai, kapau ʻoku tau mateuteu tautolu ki he mate, ʻikai ke tau toe pehē atu ha meʻa. Ka hoko mai he ʻaho ni, ka hoko mai he ʻosi māhina ʻe taha, ka ʻosi mai he taʻu ʻe 20 mei heni, ka hoko mai ai. Tau really, he tau ʻosi mateuteu pē tautolu ia. Pea kapau te ke toe fakatokangaʻi e tafaʻaki ʻe taha, heʻikai te ke aʻusia hēvani mo hono fakaʻofoʻofa, mo hono hala koula, kapau heʻikai te ke mateuteu ke ke mate. He ko e mate, heʻikai te ke lava huki hēvani ʻi hotau taʻu pē ko eni. Fakafetaʻi, talamai he folofola, ʻe ʻi ai e taimi ka tuai ʻene hoko mai, tau liliu pē. Pau pē ke tau liliu. Ka ko e mate, ko ia ʻoku tau vaʻu ai ki hēvani. Pea mo hono moʻui ko ē ʻoku taʻengata. Talamai ʻe Paula, ʻoku ʻaonga lahi kiate au ʻa e mate. Pe ko e talamai ʻe Paula, ko ʻeku moʻui ko Kalaisi. Ko ʻeku mate ko Kalaisi. Talamai ʻe Paula, ʻaonga lahi ʻeku mate. Mou ʻilo ke lava ha taha pehē ke lea, ko e mate ʻoku ʻaonga kiate au, pe ʻoku mate ko Kalaisi, ko e tokotaha ko ia pau pē ke ʻi ai e tui ʻiate ia ki he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. He ko ia ʻoku ne puke kī ko ē ki faʻitoka. ʻĒmeni? Pau pē ko e tokotaha ʻoku ʻi ai ʻene tui kia Sīsū Kalaisi. He ko ia ʻoku ne pehē mai, faʻitoka, ko fē ho mālohi? Mate, ko fē ho huhu? Ikunaʻi koe ʻe Sīsū. Ko e tokotaha pē, ka ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai heʻetau failotu he ʻaho ni, he ʻoku ou ʻiloʻi ko e kaunanga ko eni, ko e kaunanga naʻe tui kia Sīsū. Mou ʻilo kapau te tau ʻeke kia Paula mo Sālote, ʻoku sai ange moʻui pe ko e mate? Mona soa. Te na tali lōua pē. Sai ange mate. Fakamolemole pē ko e lātū. Neongo siʻeku ʻofa ʻia koe. ʻOku ou sepāniti ʻofaʻanga talu pē ta kei iiki. Pea fakamolemole pē fānau, neongo ʻeku ʻofa ʻia moutolu pea lelei ʻo mou lau mai. Ka mou ka ʻeke mai pe ko e hā e tali. Laka ange kiate au e mate. He moʻui. Manatuʻi ko e tohi ko eni ʻa Paula, ko e tohi mei heʻene nofo pilīsone. Ka ʻoku mahino ko e nofo pilīsone ko eni ʻo talitali pē, pe ko e hā e tuʻutuʻuni ʻa Nero kia Paula. ʻOku ʻi ai e possibility heni ke ʻosi ai pē moʻui ʻa Paula. ʻO ka tuʻutuʻuni ʻa Nero mate. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e faingamālie ke toe moʻui atu. Naʻe ʻikai ke mahino kia Paula pe ko e hā e tuʻutuʻuni ʻa e emperor ki ai. Pe mate, pe moʻui. Lolotonga ko ia, toʻo mai Paula ʻene peni mo ʻene pepa. Pea ne tohi leva e tohi ko eni ki he kāingalotu Filipai. Tohi ʻene tohi ko eni kia lātū pea mo ʻene fānau. To live is Christ. And to die is gain. Pea mo e tohi ki he Unstoppable Church. He ko e moʻui kiate au, ko Kalaisi. Ka ʻoku ʻaonga lahi ʻa e mate. ʻAonga lahi e mate. Fakatokangaʻi, very personal ʻaupito ʻa Paula. Ko e moʻui kiate au. Kiate au, lau ʻa Paula. Kiate au, ko e moʻui ia ko Kalaisi. ʻOku ʻikai ke tokanga atu au pe ko e hā ʻa e moʻui haʻaku ngaahi kaungāmeʻa. ʻOku ʻikai ke tokanga atu au pe ko e hā ʻa e moʻui ia kia moutolu. Ka ko au, ko e moʻui ia ko Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻe ʻikai ke pehē. ʻĒmeni? Naʻe ʻaonga fēfē mate? Naʻe sai fakakū ange mate. Ko e mate ʻoku fakailifia. Tau kei ilifia kotoa pē ia mate neongo ʻetau anga ki ai. He ko e hā e meʻa ko e anga ki he mate, tau kei ʻohovale kotoa pē neongo. ʻĒmeni? He naʻe ʻi ai ha meʻa pehē. Ko e mate ʻoku fakatupu tangi, fakatupu toʻoa e loto. Ka ko e hā e meʻa ʻoku kehe ai ʻa Paula? ʻAonga lahi e mate, pe ʻoku ko e mate ia ko Kalaisi. Sai pē mate. One way. Resurrection. ʻIlo ʻe Paula pea ʻoku ou fiefia naʻe ʻilo ʻe Sālote. Taimi ko ē naʻe haʻu ʻa Sīsū kia Māʻata mo Mele, tala atu kuo mate ʻa Lāsalosi, talaange ʻe Sīsū, ko au, ko e toetuʻu mo e moʻui. Ko fē ʻa Lāsalosi? Haʻu pē ʻa Sīsū ki he matapā, Lāsalosi, tuʻu mai. ʻIlo ʻe Sālote e talanoa ko eni. Naʻa tau toki pekia Sālote, kuo tau sītuʻa mei he pekia. Naʻe ʻilo ʻe Sālote. ʻOsi pē ʻaho ʻe tolu. ʻOsi pē ʻaho ʻe tolu mo e pō ʻe tolu ʻi faʻitoka. Hoko e meʻa naʻe lea ki ai ʻa Sīsū, te u toetuʻu. Ko e meʻa ʻoku confident ʻa Paula, ʻaonga lahi e mate. Fānau, husepāniti, I know you miss me. Ka lea ʻa Sālote, but to die is gain. He ʻoku mou ʻilo ko e hā e toe meʻa ʻe lelei ange he moʻui maʻa Kalaisi? Ko e hā ha meʻa ʻe toe lelei hake he moʻui maʻa Kalaisi? Ko e hā? Moʻui fakataha mo Kalaisi. What better than live for Christ? Is to live with Christ. Talamai ʻe Paula, ʻoua mamahi. Unstoppable Church, Lātū, fānau ʻofeina. To die is gain. To die is gain. Ko e ʻaonga lahi e mate. Ko e ʻuhinga talamai ʻe Sālote. Talamai ʻe Sālote mo Paula, mou ʻilo, ʻaonga lahi e mate, ko u aʻu mai, ko e mamata ki he ʻEiki naʻe pekia he kolosi maʻaku. I come to see the one who crucified his life. Talamai ʻe Paula ia mo Sālote, lelei lahi e mate. Ko ia ko ē naʻa ku fie sio ki ai, ʻa hoku Fakamoʻui, ʻa ē naʻe pekia he kolosi. I live with him. Talamai ʻe Sālote mo Paula, sai, lelei lahi e mate, I finally rest. Tau ʻilo ko ē ʻa Sālote, ngāue pē ʻo aʻu ki he poʻuli, fakataha mo e hoa, fakataha mo e fānau. And now Lote says, huʻi e teunga tau, huʻi e teunga ngāue. I finally rest. Kuo maʻu ʻe au ia e mālōlō. ʻIkai ke toe tangi. Tau ʻilo kotoa siʻene moʻui. Māhina mai ki. Ko e falemahaki pē, ʻapi. Falemahaki pē, ʻapi. Lātū ē, Honeina. Ui pē. Falemahaki, ʻapi. ʻO aʻu pē ki he mate, ʻapi. Tokonaki, Sāpate. ʻEke atu kia Moana, ko fē Sālote? Falemahaki Sālote. Tau ʻilo lelei ʻa e meʻa naʻe fai. Ka talamai ʻe Sālote, lelei lahi e mate. ʻIkai ke mou toe hela hono ʻave au falemahaki. Soana, ʻikai te ke toe hela hono ʻave au ki heʻeku appointment. Koeʻuhi Lovelatu, fānau, mo Misi mo Toa Sālote. Ka mou ʻilo e meʻa. Misi e Unstoppable Church. Sālote. Taimi kotoa pē ʻoku ou malanga, ʻoku ou tuʻu, ʻoku ou ʻuluaki sio, ko e tokotaha pē te u ʻuluaki fakatokanga ʻi fale lotu ni. She just had that presence. She was a big lady, big presence. You can't miss Sālote when you stand. Tau misi e fakakaumeʻa ʻa Sālote, Unstoppable Church. Tau misi ʻene ʻofa. Tau misi ʻene malimali. Mole ʻa e māʻoniʻoni mei he siasi ʻo Unstoppable Church. Ka ko eni, ʻoku ne kau he ʻalofi ʻo e hau. Taʻalo mai. Latu. Honehina. Maʻa. Mo tona fānau. ʻOua ʻe fiu he fai ngāue. ʻOua ʻe fiu he tauhi ki he ʻEiki. Ne hanga ʻo tuku mai e veesi koula Tohi Tapu ki he Unstoppable Church. He naʻe ʻofa pehē ʻa Sīsū, ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha. He ko ia ʻe tui pīkitai ki ai, ʻe ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu e moʻui taʻengata. Naʻe mahuʻinga kia Sālote ke maʻu ʻe he tokotaha kotoa ʻa e moʻui taʻengata. Ko e meʻa ia naʻe ʻikai ke fiu ai e tukituki. Naʻe mahuʻinga kia Sālote ke ʻoua ʻe suffer e tokotaha kotoa ki he punishment ʻo e taʻetui. Pea ko e meʻa ia ʻoku totonu ke pukepuke he Unstoppable Church. Meia Sālote. ʻOua ʻe foʻi he fakaafe. ʻOua ʻe foʻi he tataki mai e kakai ke nau maʻu e tui, ke ʻoua naʻa suffer ha taha ʻi he tautea. Ko ia, tuku e veesi ko eni ke hoko ko e kakano ia e moʻui ʻa e Unstoppable Church. Kapau ʻoku ke ʻofa kia Sālote, manatuʻi e Sione vahe 3, veesi 16. Fakaʻosi atu pē ʻetau fai lotu. Fēfē nai kapau te u ʻeke atu kiate kimoutolu? Ko hoʻomou moʻui ko hai? Pe ko hoʻomou moʻui ko e hā? He ko e moʻui kia koe, ko e hā? Ke ʻilo kapau ko e moʻui kia koe, ko e koloa, you lost. You not gain anything. He ko hoʻo mate pē kuo hā? Tuku e koloa ia heni ʻia mautolu. Meʻa koe. He ko e moʻui kia koe, ko e hā? Power, you lost. He ko hoʻo mate pē, ʻikai toe ha power. Pule faʻitoka ia kia koe. Amen? Ko e moʻui ko e hā? Popularity? Ko e moʻui ke hā? Ke ke ongoongoa? Ke ʻosi lost. Taha pē meʻa ʻoku ʻaonga pē ke ko e moʻui ko Kalaisi. Haleluia. Ko Kalaisi te tau gain ai, ʻikai ke tau pehē atu, mate, kei punaʻi kimautolu. Fakamanatu atu Unstoppable Church, Lātū mo e fānau. If you are not ready to die, you are not ready to live. Kapau pē ʻoku ʻikai te ke mateuteu koe ia ke mate, ʻoku teʻeki ai te ke mateuteu koe ke moʻui. Amen? Manatuʻi e Saame 116 veesi 15. Tā neʻineʻi ke pehē ʻOtua, precious In the eyes of the Lord is the death of his saint. Tā ko ē. ʻOku maʻongoʻonga, pea ʻoku laulōtaha he fofonga ʻo Sihova ʻa e mate ʻo e kakai māʻoniʻoni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻApā Tamai, tuku ke mau lea fakataha mo Paula mo Sālote. Ko ʻemau moʻui, ko Kalaisi pē. Pea ka mau ka mate, ko Kalaisi pē. ʻAho ni, mau fai lotu fakaʻosi pea mo e kaunanga ko ē. ʻOku ongo ʻene lea naʻe fai. Pea ʻoku ou lotu, ko e kaveinga ia ke manatua ai ʻa e kaunanga ko eni. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, foaki hono ʻAlo tofu pē taha, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui pīkitai kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu e moʻui taʻengata. Naʻe mahuʻinga ki he kaunanga ko eni mo Paula ke mau maʻu e moʻui taʻengata. Fakatauange ke mau puke maʻu e tui, ʻa ē naʻa mau ʻiloʻi naʻe puke maʻu ʻe Sālote. Loto lahi ʻaupito Sālote ke pipiki pē kiate koe neongo e faingataʻa. He ko e meʻa ifo ʻa e lotu pea moʻui. Ka ʻoku taha kehe e lotu, pea hangē ʻoku fakalongolongo ʻa Sihova, kae kei tui pē, kae kei falala pē, kae kei ui pē, kae kei tuʻu pē. Pehē mai ʻa Sālote he ʻaho ni, I have fight the good fight of faith. I have run the race. I keep the faith. Ke pehē, naʻa manatua faʻē, uaifi, ʻofefine, pea mo e kaungāmeʻa fafale ko eni ʻi he Unstoppable Church. Ke maʻu e lāngilangi, maʻu e fakafetaʻi. He ko koe pē ia ko homau ʻOtua pea pehē pē ia. ʻĒmeni. ʻOku ou kole pē, tau fai mai pē ki he hiva ʻe taha. Junior. ʻOsi ko ia pea tau lotu. Fakafetaʻi. Ko e ka toe lotu eni ia. ʻOku mālōlō ʻa Sālote ki hono nofoʻanga malu. Ko ʻetau fakafetaʻi pē ʻatautolu ia. Ko e faingamālie naʻa tau maʻu. Fakafetaʻi ʻa Lātū ko e hoko ko e uaifi. Fakafetaʻi e fānau e hoko ko e faʻē. Fakafetaʻi tautolu he tau maʻu e kaungā Kalisitiane. Taimi naʻa tau maʻu mo Sālote. ʻOsi ko ia, ka kole leva ki he taha kau ʻeletā, Sinamoni, ke ne lotu fakaʻosi mo kelesi maʻatautolu. Ko ho huafa Sīsū. ʻIo. kapau ke hoko, ʻikai ke fufū ia mei he konga ʻa e ʻAfiona. Hoko hoʻo ui māʻoniʻoni ki he siʻi kaunanga ko eni ʻo Sālote. ʻOku mau fakafetaʻi, ko e taimi naʻa mau ʻilo ai. Fakafetaʻi ko ʻene ngāue mateaki naʻe fai he siasi. Fakafetaʻi ko e foaki kotoa pē, lea fakalotolahi kotoa pē naʻa ne fai. Fakafetaʻi kiate koe ko e taimi lelei naʻa mau maʻu. ʻAho ni, ʻoku ke ui ia ki he fatafata ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ke mau tangi, ʻikai ke mau hanu. Sihova naʻa ne foaki, Sihova pē ia kuo ne toe toʻo. Ke maluʻia pē huafa. ʻAlofa mai ho Laumālie. ʻOatu siʻa fononga mo e fiemālie ki he ʻUsepāniti. Taimi ʻe kaukau koeʻuhi, taimi ʻe hēhē loto. ʻOua toʻo fofonga. ʻEiki, ʻoua toʻo fofonga mei siʻi fānau. Manuʻila kaungāmaʻu, Kaulola kaungāmoana, Loloma kaungāseini. ʻEiki, nofo fofonga. Tamai, ka mole faʻē, ʻoku ke tō mai kimautolu. ʻE, ʻo fai tāpuaki ki he fāmili ko ē. ʻE, ke fāmili tautonu. Kahu maʻu mo. ʻEiki, ke te ke nautolu fakaloa. Tāpuekina e siasi ʻa Sihova. Mo monūʻia ʻemau maʻu ʻa e kaunanga pehē. Mo monūʻia ʻemau maʻu ʻa e kaunanga lotolahi. Kaunanga fakalotolahi. Kaunanga ʻofa. Kaunanga fakamamahi. Ke pehē mau pē maʻu. Manatua siʻi Sālote. ʻO nofo ki he fatafata ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko mautolu eni ʻoku toe. ʻOua ʻEiki naʻa mole ha taimi ʻemau ʻamanaki meiate koe. Tala mai ko koe ko e taua mālohi, hola e māʻoniʻoni pea toi ki ai. Ko koe e maka ʻo homau fakamoʻui. Ko koe homau toitoiangi. He taimi faingataʻa. ʻE, ʻo fanongo e fāmili ʻo Sālote. Fāmili tamai, kau mai fāmili faʻē, nau mamata pē mei he ope. Tolo e nonga, pea mo e tamai. ʻI he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. Mālō ʻaupito. Thank you, ʻEiki. Kole pē ke mou hiva mai he himi ko eni, fakaʻosi atu ʻetau fai ko eni. Mālō. Ia ko eni maʻa Sālote, 591, 591. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē. Siʻa kāinga ʻikai ngāue, Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi, siʻi toki ʻofa taʻemotu ē, te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi, Sīsū pē, Sīsū pē. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē, siʻa kāinga ʻikai ngāue, Sīsū pē, Sīsū pē, Sīsū pē te ne fai ke ʻosi, siʻi toki ʻofa taʻemotu ē, te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi. Sīsū pē, Sīsū pē. ʻE lau atu pē konga hono ua pea mo e veesi fakaʻosi, pea mou toki hima mai ki he veesi fakaʻosi. Ko hai ha taha ʻe tauhi ofi, Sīsū pē, Sīsū pē. Lafi he fai mo e fili foki, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIlo ʻe ia e tafaʻa fekuki, siʻeta meimei humu ē, ʻoʻi ke vaivai kae tui, Sīsū pē, Sīsū pē. Veesi fakaʻosi. Te u maʻu ha tui ke takaua, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki kae anga fakatuʻa, Sīsū pē, Sīsū. Moʻoni he kau ʻete ʻapisia, naʻa mo ʻete vaivai ʻo pukepuke. Loki kaumeʻa fafale ia, Sīsū pē, Sīsū. Tāpuhā, tāpuhā, tāpuhā e huafa ʻo e ʻAfiona. ʻOku hiva e kau ʻāngelo, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa e huafa ʻo Sihova. Ko koe ʻa e ʻOtua naʻa ke faʻu ka ke ngaohi e māmani ko eni. Naʻa ke folofola pē pea hoko. Pea ʻoku fakaongo ʻa natula kiate koe. ʻI he talu mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki homau tangata, ʻoku ke kei faitotonu pē. Talu mei hono kei fanauʻi mai kimautolu ki he māmani ko eni, ʻoku ke kei faitotonu pē ʻo aʻu mai ki heʻemau kei maʻu e mānava e moʻui, kuo mau maʻu fāmili, kuo mau maʻu fānau, kuo mau maʻu mokopuna, ʻoku ke kei faitotonu pē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ʻata ʻe fehālaaki pe fetoʻoaki e fofonga ʻo e ʻAfiona. Talamai hoʻo folofola ʻoku lele fetoumoliliuaki ho fofonga ʻi māmani fuli pē, ke fakahā ʻa e mālohi pea mo e nāunau ʻo e ʻAfiona ki ha kakai ʻoku nofo ki ho lotolotonga, ki ha kakai ʻoku tui kiate koe, ʻOtua. Mau fakamālō ʻe ʻOtua, ko e ʻuhinga ko ʻemau failotu fakaʻosi, ko e ʻuhinga ko e kaunanga, ko e faʻē, ko e ʻofefine, ko e tama ʻa e ʻOtua naʻa ke tuku mai ke mau feohi he māmani ko eni. Pea naʻe fekau naʻa ke ʻomai he moʻui ʻa Sālote. ʻEiki, ke mau manatua ʻene moʻui kapau mau ʻofa ki ai. Mau fai e meʻa naʻe ʻofa ai e fefine ko eni. Ko ʻene ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe haʻu maʻu pē ki Saione. Neongo ʻene faingataʻaʻia, neongo ʻene ongoʻi ʻoku ʻikai ke aʻu ʻene mānava, ka naʻe haʻu pē ki Saione ko e ʻuhinga ko e mahuʻinga kiate ia ke sio ki he faʻifaʻitakiʻanga e moʻui. Ko Saione homau lataʻanga ʻe ʻOtua. ʻEne ngāue faitōnunga ʻi homau siasi ʻOtua, ʻa e tafi, ʻa e fufulu, ʻa e fakamaʻa, ʻa e fakamāʻopoʻopo e fale lotu pea toki siʻi foki ki honau ʻapi. ʻOku poʻuli ʻOtua. ʻEiki, ke tuku mai e faʻahinga malava, tuku mai e faʻahinga uesia lelei ko ia ʻi heʻemau moʻui ko e ʻuhinga ko e hala fononga ʻoku mau fononga ai ʻOtua. Ke mau hoko ko ha Sālote ʻOtua. Ke mau hoko ko ha faʻifaʻitaki lelei ki he fānau ʻOtua. Kuo ke ʻave koe faʻē ka kuo ke ʻomai he ngaahi ngafa ke mau fai. Ke mau hoko ko ha poupou ka lātū ka pehē ki he kiʻi fānau. Ke ʻoua naʻa hē moʻui he mālie ʻo māmani. Hoko e ʻapisia ko ha meʻa ke ne hanga ʻo fakafehuʻia ʻemau fakakaukau ʻOtua. Lahi e fānau kuo hē moʻui ko e ʻuhinga ko e maumau kuo hoko ki he fāmili. Kuo toʻo e tamai pea toʻo e faʻē ʻOtua ka ʻoku ʻikai ke nau ʻilo pe te nau ʻalu ki fē ʻOtua. Tuku mai ʻOtua e folofola he efiafi ko eni. Ke mau moʻui maʻa e ʻAfiona. Ko e hā hono ʻaonga ʻemau kumi pea mau ʻotua ki he ngaahi meʻa ʻe ʻauha. Te mau mate ʻOtua he ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te mau ʻalu mo ia ki he puleʻanga. Hangē ko e folofola ʻo e ʻaho ni, tuku ke ne tongia homau ngaahi loto ʻOtua. Fakaʻā ke mata homau laumālie. Ke fakatokangaʻi pe ko fē meʻa ʻoku ʻi ai ʻemau moʻui ʻOtua. Tuku muʻa ke mau foki pē ki he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Folofola naʻe manako e kaunanga. Naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki hono ʻAlo. Tuku muʻa ke mau tali hoʻo ʻofa ʻe ʻOtua. Ko e ʻofa pē ia ʻoku moʻoni. Ko e ʻofa pē ia ʻe tolonga, ko e ʻofa pē ia ke ne fakaaʻu kimautolu ki he puleʻanga kahaʻu ʻe ʻOtua. Tokoni mai ʻOtua, tāpuekina mai e faifekau pea pehē ki he toenga siasi ʻOtua. Manatua pē siʻi ngaahi fāmili kotoa pē ʻo Sālote. Siʻi hono ongo taʻokete pea pehē ki hono kiʻi tuongaʻane ʻOtua. Pea pehē ki hono fāmili ʻOtua ki Tonga, Nuʻusila, ʻAmelika, ki Melipoane ʻOtua. Aʻu atu e fakanonga mo e fakafiemālie ʻa e ʻAfiona ʻe ʻOtua. ʻOange ʻa e faʻahinga fakatauʻatāina ʻi he moʻui ʻoku talamai hoʻo folofola ka ke hanga ʻo fakatauʻatāina ha taha. tauʻatāina ia ʻoku moʻoni ʻOtua. ʻOmi muʻa ho nonga mo e fiemālie ki he uitou pea pehē ki he kiʻi fānau pea pehē kiate kimautolu ʻOtua. ʻEiki ʻoku mau kole hoʻo kelesi ke nofoʻia homau ngaahi loto ko e ʻuhinga ko e ngaahi fonongaʻanga, hala fononga mei he māmani ki he moʻui kahaʻu. Mau kole kātoa e ngaahi meʻa ni ʻi he kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kae mo e ʻofa lahi ʻo e Tamai, ke nofoʻia homau ngaahi loto ʻi he ngaahi toenga atu ʻo e ʻaho ko eni, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.